أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد. محمد، اللهم زدنا. ففهمناها سليمان وكلا آتينا حكما وعلما وسخرنا. قال المصنف رحمه الله، نفعنا بعلومه في الدارين. الفروض المقدرة في كتاب الله ستة، ثلثان ونصف وربع وثمن وثلث وسدس. Bermula segala fardu al-muqaddarah. Nyan meunyoe tapeugah ta'rif droe, furud nyan nasib, bahagian-bahagian yang telah ditentukan. Teuma karena ka geupeugah muqaddarah ukeue, bék taboh lé makna furud nyan nasib bahagian muqaddarah, karena mula ulang lom deungon ukeue teuk muqaddarah lom. Jadi makna furud nyan bahagian mantong makna. Meunyoe talop lam kitab laén, furud nyan langsung geupeugah ta'rif deungon nasibul muqaddarah. Ya, teuma karena inoe ka geupeugah sifeut lé syarah al-muqaddarah, maka taboh makna al-furud bahagian mantong. Ya, ban. Al-furudul muqaddarah, bermula segala bahagian-bahagian yang telah ditentukan oleh Allah dalam Al-Quran, itu ada enam. Maka kita peugah uroe nyan, furudul muqaddarah nyoe merupakan hal yang qat'i jih. Nyan ban. Teuh-teuh teuma nam, yang pertama sulusani, 2/3, kemudian wa nisfun, dan seperdua, dan wa rubu'un, dan seperempat, wa sumunun, dan seperdelapan, wa sulusun, dan sepertiga, wa sudusun, dan seperenam. Nyan ban. Nyan bahagian yang muqaddarah dalam Al-Quran nam boh. Nyan ban. Sementara enteuk dalam pembahasan ukeue enteuk na meutamah saboh teuk, yaitu sulus baki. Sulus baki nyan kon muqaddarah Al-Quran. Sulus baki merupakan hasil daripada ijtihad. Nyan ban. Sulus baki hasil ijtihad Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Nyan ban. Teuma dalam mazhab Imam Syafi'i radhiyallahu anhu, mazhab sahabi hana jeuet keu sumber hukum. Bagaimana? Lam mazhab Imam Syafi'i sumber hukum peuet boh tok. Yang pertama Al-Quran, yang kedua sunnah, yang keulhèe ijma, yang keupeuet qiyas. Nyan ban. Dalam mazhab Imam Malik, mazhab sahabi nyan jeuet keu sumber hukum. Teuma pakon teuma hasil ijtihad Sayyidina Umar, ya, ban, na geupakèk dalam kitab-kitab geutanyoe Syafi'iyah nyan kon geuceplak lé Imam Syafi'i hasil ijtihad Sayyidina Umar. Cuman kebetulan metode istinbat Imam Syafi'i, hasil jih sama dengan ata yang istinbat lé Sayyidina Umar. Ya, dan masalahnya masalah khilafiyah. Masalah khilafiyah. Nyan ban. Geuboh nan sulus baki nyan dengan masalah gharawen. Masalah gharawen, na ureueng kheun gharawen. Pakon geuboh nan dengan gharawen? Dikarenakan dua boh masalah nyan, gharawen nyan dua boh masalah. Isim tasniyah. Pakon teuma dua boh masalah nyan geuboh nan dengan gharawen? Dikarenakan geuserupakan dengan bintang yang bersinar. Dikarenakan dua boh masalah nyan pada masa nyan viral, masyhur. Ya, ban. Peungeuh, masyhur, sehingga mandum ureueng terkenal, sehingga laksana lagèe bintang yang bercahaya. Geuboh nan teuk dengan masalah gharawen. Ada juga orang yang menamakan dengan Umariyaten. Umariyaten. Karena dua boh masalah nyan merupakan hasil ijtihad daripada Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Ada juga orang yang menamakan dengan gharibaten. Geuboh nan dengan gharibaten karena mukhalafah kaidah. Jadi kheun syaz, gharibun kan sesuatu yang asing, menyalahi kaidah. Karena secara kaidah droe, mak kon sulus baki, Teungku. Sulus jami'. Nyan ban. Kon sulus baki. Sulus jami' mak. Meunyoe kaidah droe, mak nyan sulus jami'. Teuma karena na faktor-faktor alasan tertentu sehingga hasil ijtihad Saidina Umar, mak inan bèk geucok sulus jami', tapi geucok sulus baki. Ya, maka na ureueng kheun Gharawen, na ureueng kheun Umariyaten, dan na ureueng kheun Gharibaten. Nyan saboh cit. Cuma le nan. Nyan tapeugah kaidah kan, kasratul ismu tadullu ala syarfil musamma. Kita tuléh ju eunteuk ka nyan, na tatu'oh. Dan nyoe masalah langka. Masalah nadir, masalah langka. Nyoe hana berlaku kaidah asal masalah nyoe. Karena peunyebut saboh tok dua. Sementara sepertiga ata mak, nyoe kon sepertiga dari, kon sepertiga jami', sepertiga baki, hana meurusan jih. Maka meunyoe lagèe nyoe teutap asal masalah dua langsung, hana tawafuk-tawafuk nyoe hana jih, karena hana ngon nisbah jih. Jadi dua langsung asal masalah. Jadi, zaujun seuperdua, karena hana aneuk, si mayit hana aneuk. Ya, asal masalah dua. Nyan ban. Dua dikali satu, dua. Dua dibagi dua, satu. Baki jih padum? Baki satu. Nyan ban. Baki satu. Sepertiga nyang baki nyoe hana teubagi, pecah, inkisar, inkisar adat, inkisar bilangan. Maka asal masalah harus dibesarkan dengan penyebut mak. Sepertiga nyang baki berarti ka tiga, lhèe. Ya kah? Lhèe. Maka sepertiga dari tiga berapa? Satu. Nyang tatuléh beusanteut. Keu mak. Satu. Moho. Phon lé bunoe. Zaujun seuperdua. Pakon? Dikarenakan lé si mayit hana keubah, hana far'un warisun. Maka asal masalah dengan penyambut zaujun dua, dua asal masalah. Kemudian ka tabagi, dua meureumpok zaujun sineuk. Baki sa ampau. Baki sa, sepertiga nyang baki keu mak sa hanjeuet peucah. Ya, maka tapeurayeuk asal masalah, tapeutaseh asal masalah deungon bilangan mak lhèe, ya. Deungon peunyambut mak tiga. Tapeurayeuk mandum takali, dua takali tiga, enam. Sa kali tiga, satu. Nyang baki bunoe sa. Lagèe nyan cit, tapeurayeuk sa kali tiga, tiga. Sama dengan baki jih kan tiga. Ya kan? Baki jih lhèe. Imak geucok sepertiga dari nyang baki, sepertiga dari tiga sama dengan satu. Baki, lheueh geucok lé mak, berarti padum sisa? Dua, sabah. Meunoe lé. Al-aslu fil warasati idza ijtama'a dzakaru wal unsa, nyan leubeh ureueng agam ateueh ureueng inong. Meunan, Undang-Undang Dasar 45 dalam masalah faraid, ada nama meusapat ureueng agam ngon ureueng inong, teutap harus ureueng agam dua kali lipat daripada ureueng inong. Meunyoe mak, bèk lé, eunteuk tapeugah. Meunyoe mak geucok sulus jami', kon baki, inoe hana surah. Ureueng agam dua kali lipat daripada ureueng inong. Tapi meunyoe geucok sulus baki lé mak, yah belom geucok dua. Mak sa, keunan berarti bahagian yah dua kali lipat bahagian mak, ka sesuai dengan kaedah meusapat ureueng agam ngon ureueng inong. Nyan teuk tacari laén kan? Tacari inoe ju. Maiton, atas tuan. Kiban tapeugah surah. Wa illa tapeugah. Nah, ban. Wa illa. Putra wa illa. Teukeudi ka meunan. Ka meunan. Hayo keu ureueng rayeuk beuet. Wa illa, teukeudi ka lagèe nyoe. Meuseuka meunoe. Mait, mantong tasot. Zaujah. Kemudian, waris, zauju. Kemudian, al-ummu, lhèe, al-abu. Asal masalah zaujun seuperdua, nyoe seupeulhèe. Nyoe kan seupeulhèe baki. Makajih lôn peugah meunoe, wa illa, nyoe surah wa illa. Meunyoe surah nyang ata ijtihad Saidina Umar, mak seupeulhèe baki. Meunyoe mak geucok seupeulhèe baki, maka sesuai ngon kaedah meusapat ureueng agam ngon ureueng inong, nyang mana leubeh ureueng agam keutimbang ureueng inong dua kali lipat. Nyan ban. Ka, nyoe takalon dilèe geutanyoe, meunyoe kon lagèe nyan surah, kiban yah dan kiban mak. Ka meunan. Nyoe zaujun hana meudaleh. Nyoe nyang meudaleh keu mak ngon yah. Berarti seupeulhèe nyang peue seupeulhèe? Seupeulhèe jami', jami' mal. Meunyoe seupeulhèe jami' mal, peugah asai masalah harus nisbah. Dua ngon lhèe sama dengan tabayun. Tabayun dua kali lhèe, nam. Nyan ban. Nam. Nyoe sabah. Nam kali sa, nam. Bagi dua, lhèe. Nam kali sa, nam. Bagi lhèe, dua. Asabah, satu. Soe rayeuk mak ngon yah? Rayeuk mak, mak meurumpok dua bahagian. Ayah, satu. Jadi, nyoe surah wa illa. Ka saboh. Masalah garawen dua boh. Nan mantong garawen dua boh. Na masalah saboh teuk. Kon manyèt zaujah, tapi manyèt zaujun. Masalah gharor nyang keudua, nyang jeuet keu manyét zaujun, lakoe, nyang menjadi ahli waris, zaujah, ummun, dan abun. Zaujah seupeurpeuet karena hana fara' nyang waris. Kemudian, nyang jadi asai masalah yaitu peuet, karena hana ngon nisbah. Ha, 4 kali 4 sama dengan 1, baki 3, sulus baki berarti sepertiga dari tiga, yaitu 1, asabah yaitu 2, sama dengan 4 KB. Nyan ban. Meunyoe wa illa, meunyoe keu meunan cit, Bakri. Wa illa, nyan ban. Peuet ngon lhèe tabayun, ya. Peuet ngon lhèe tabayun, cok asai masalah berarti tinggal takali. 4 kali 3 sama dengan 14. 12 kali 4, 12 takali 1, 12, tabagi 4 padum? 3. Sama dengan 3. 4. Sama dengan 3 tambah 4, 7. Berarti sisa jih padum? 7 kurang 12? 5. Sama dengan 12. Sama dengan yah memang, yah leubeh. Mak keu peuet, yah limong, sama dengan leubeh yah satu bahagian. Hana sesuai dengan kaedah lom. Karena yang sesuai dengan kaedah meunyoe mak meurumpok peuet, maka ayah meurumpok lapan. Maka jih geutuléh, pakon geuijtihad meunan Saidina Umar, agar ureuëng agam mendapat dua kali bahagian daripada ureuëng inong. Meunyoe kon mak geucok sulus baki, geucok sulus jami', maka dua boh surah, imma leubeh mak ateueh yah atau leubeh yah tapi hana sesuai ngon kaedah. Amoh? Leubeh, leubeh, tapi hana sesuai ngon kaedah. Nyan ban. Kiban meunyoe nan tuléh, neutuléh bak beurah, hana. Tasambong ju bah. Dan masalah karawen nyan tok, Teungku. Hana jeuet tuka-tuka. Ureuëng-ureuëng sot-sot dan manyét hana jeuet tuka-tuka. Ha, keu lé masalah karawen. Nyang masalah karawen teutap nyan tok dua boh surah. Beu waris jih lagée nyan dan manyét lagée nyan. Nyan ban. Makajih lôn peugah nyan surah-surah nadir, meunyoe lam masyarakat nyan jareueng teujadi. Mau teujadi, mumang teucik karena hana rôh tafa, karena surah-surah nadir. Pana ampôn ugi? Maksud jih, maksud ben eu lôn cuek-cuek. Maksud jih, kaedah jih cuek-cuek nyan beundoh dan tuléh keudroe kan teupat. Lagée nyan dilom. Hana mubah nyan. Meuseu taneuk peugah laén, teutap meunan cit jih. Ya. Maka, meunyoe lam kitab Abiya nyoe tuléh arkan karawén nyan cit zaujah atau zaujun meusapat ngon abun atau ummun. Hana sifat laén jih. Nyan tok masalah karawén. Bang Jufri, meuho kah? Masalah nyang peunteng sipu teuk tok, nyang keuh bak cok asai. Masalah nyan nyang memang jitakheun peundomen dalam parai. Karena meunyoe hana nyan, nyan rusak nyan, hana beutôi nyan, reuloh nyan, nyan ubena laén mandum rusak. Ya, meunyoe asai masalah meu'oh cok nyan, insya Allah laén beutôi, insya Allah. Ha, teuma eunteuk bak bab droe tatuléh beuleungkap beupah eunteuk. Tatuléh bab droe. Hana treb lé cit. Awai dong na deuh? Hana, kacamata. Han deuh. Ka. Ka jeuet talanjut ju, ah? Bèk teuboh watèe. Fasulusani fardu arba'atin. Fasulusani fardu arba'atin li isnaini fa aksara min bintin wa binti ibnin wa ukhtin li abawaini wa li abin wa asaba kullan minal binti wa bintil ibni, nyan salah lom, bukan bintil abawaini. Wa asaba kullan minal binti wa bintil ibni wal ukhti li abawaini aw li abin akhun sawa lahu fir rutbati wal idla'i. Titik. Jadi, keusimpulan di likot, furudul muqaddarah na nam boh. Yang pertama 2/3, yang kedua nisfu, yang ketiga seperempat, yang keempat seperdelapan, yang kelima sepertiga, dan yang keenam seperenam. Satu, hasil ijtihad daripada Sayyidina Umar, yaitu masalah gharawen. Ka lheueh tatuléh teuntang masalah gharawen dan ka lheueh tacari. Ka. Jinoe geupeugah teuk, soe-soe ureuëng atau keulompok nyang rhoh dalam seperdua, 2/3, seperdua, seperempat, seperdelapan, sepertiga, dan seperenam. Nyang ka geuseubut fasulusani, nyan ban. Tartib zikri. Fasulusani, maka bermula 2/3, itu bahagian empat orang. Jadi, nyang cok 2/3, nyan na peuet droe ureuëng. Ya, hana laén nyan. Toh teuma peuet droe ureuëng, "Li'itsnaini fa aktsara," bagi dua maka lebih banyak daripada aneuëk inong dan cucoe inong bak aneuëk agam, dan saudara perempuan bagi seibu sebapak, dan saudara perempuan bagi sebapak. Jadi nyang cok 2/3, dua orang maka lebih banyak daripada aneuëk inong, ka sidroe. Nyang keudua, dua orang maka lebih banyak daripada cucoe inong bak aneuëk agam. Nyang keutiga, nyang cok 2/3, dua orang maka lebih banyak daripada saudara perempuan nyang seibu sebapak dengan si mayét. Dan nyang terakhir, nyang cok 2/3 adalah dua orang maka lebih banyak saudara perempuan nyang sebapak dengan si mayét. Nyan meunyoe neubaca dalam na syarat jih. Ya, bah neueu aju. Tabaca aju. Bèk teutrép. "Wa yusytaratu listihqaqil banati sulusaini." Nah, nyan waréh hana payah peugah lé. Langsung ju meupat ju keudroe ju. Dan disyaratkan bagi berhak anak perempuan akan 2/3, itu bahwa tidak ada bagi mereka itu anak perempuan, oleh pun tidak ada oleh mu'assibun, oleh laki-laki yang mengusbahkannya. Jadi syarat aneuëk inong dicok 2/3 apabila hana aneuëk agam yang sederajat dengannya yang bisa mengusbahkan aneuëk inong. Meunyoe na, ka reuloh kaedah nyan. Meunyoe na aneuëk agam nyang satu derajat dengan aneuëk inong nyan, maka kaedah ka reuloh, kiban reuloh, kon lé 2/3 cok jih. Ka lizzakari mislu hadzil untsayain. Nyan ban. Jeuet peurunoe kheun akhun mubarak nyan, syedara göt. Karena hana jih, keu 2/3 ngon gara-gara hana jih. Ka le bacut karena ka asabah. Ha, ban. Kemudian, "Walistihqaqi banatil ibni lahuma adamu auladis sulbi." Dan disyaratkan bagi berhak cucoe inong bak aneuëk agam bagi 2/3, akan peue disyaratkan? Adamu auladis sulbi, akan ketiadaan aneuëk kandong, boh agam, boh inong. Jadi, cucoe inong bak aneuëk agam, barô meurumpok 2/3, syarat nyang peurtama bék na aneuëk kandong si manyét. Nyan ban. Meunyoe na aneuëk kandong si manyét, maka cucoe inong bak aneuëk agam hana meurumpok. Nyan ban. Keucuali, nyan ban, bintun ngon bintul ibni. Ya, meunyoe ngon ibnun langsung terhijab. Ya. Syarat nyang keudua, iji lam peureu'e meunoe Teungku, maken jiôh, maken le syarat. Maken jiôh peurtalian deungon si manyét, nyoe peuluang meurumpok pusaka maken ubeuet. Ha, ban. Maken toe idlak ngon si manyét, nyan maken rayeuk peuluang untuk meurumpok pusaka. Adak tanyoe pih lagée nyang meupeurasaan cit irok, ko jiôh hubungan ko, urusan keu meunan. Ma meunyoe toe, leubeh toe cit meurumpok pusaka. Ka, syarat nyang keudua, cucoe inong bak aneuëk agam, meurumpok 2/3, alla yakuna mu'assib cit. Tidak ada laki-laki yang sederajat dengannya yang mengusbahkan cucoe inong bak aneuëk agam. Sama dengan meunyoe na laki-laki yang sederajat dengannya, maka cucoe inong bak aneuëk agam kon mengambil 2/3, tapi mengambil asabah. Soe teuma? Ibnul ibni. Jadi, cucoe inong bak aneuëk agam, meunyoe na ibnul ibni, cucoe agam bak aneuëk inong, maka jih kon icok 2/3, tapi icok asabah. Dipeuusbah lé cucoe agam. Nyan ban. Walistihqaqil akhawati li abawaini, dan syarat bagi meurumpok akhawat li abawaini, saudara perempuan yang seibu sebapak dengan si mayet, alla yakuna, itu bahwa tidak adalah aneuk sulbi. Syarat akhawat li abawain meurumpok 2/3, si manyét hana aneuëk droe. Hana aneuëk kandong si manyét. Jadi, meunyoe na aneuëk kandong si manyét, maka akhawat, makajih lôn peugah bunoe, maken jiôh, maken han meurumpok, maka teuhijab. Teukeudi sidroe ureuëng maté, na keubah aneuëk, na keubah syedara geuh. Maka hana meurumpok syedara karena teuhijab deungon na aneuëk. Ya, pulang akhawat. Meunyoe kon na usbah aneuëk. Wala walad ibnin. Dan syarat nyang keudua lom, nyang maken jiôh nyoe. Akhawat li abawaini, syarat nyang keudua, barô meurumpok 2/3, hana tucoe bak aneuëk agam. Hana tucoe bak aneuëk agam. Meunyoe na tucoe bak aneuëk agam, maka hana meurumpok lé akhawat li abawaini. Nyan ban. Wala mu'assib, dan syarat nyang keulhée. Jadi, maken jiôh, maken le syarat. Syarat nyang keulhée akhawat li abawaini meurumpok 2/3, tidak ada mu'assib. Hana laki-laki yang mengusbahkannya. Maka meuseu teukeudi na akhawat li abawaini, na akhun li abawaini. Maka akhawat li abawaini kon mengambil secara fardhu muqaddarah, tapi mengambil secara asabah. Nyan ban. Ka. Wal istihqaqil akhawati li abin. Dan syarat bagi berhak akhawat li abin 2/3 akan bahwa tidak adalah walad sulbi. Nyan akhawat li abin kon maken jiôh. Pakon maken jiôh? Hai meuhubungan tok ngon yah, laén mak. Nyan ban. Saboh yah, laén mak. Nyan ban. Syarat jih nyang peurtama, si manyét hana aneuëk kandong. Syarat nyang keudua, si manyét hana tucoe bak aneuëk agam. Syarat nyang keulhée lom, karena maken jiôh, maken le syarat. Syarat nyang keulhée lom adalah tidak ada seseorang daripada asyqiya, saudara seibu sebapak. Tamah saboh teuk jih lom. Wala mu'assib. Tidak ada laki-laki yang mengusbahkannya. Akhawat li ab nyan ka jiôh. Ya, ban. Jiôh untuk meurumpok pusaka. Ka abéh. Wa asaba kullan minal binti, dan dipeuusbah. Nyan kon asaba, meunyoe asaba usbah keudroe wai. Nyoe karena ipeuék lé gob, itipak lé gob. Disokong lé gob. Ya. Wa asaba kullan, dan dipeuusbah akan tiap-tiap daripada aneuëk inong dan tucoe inong bak aneuëk agam, dan saudara perempuan yang seibu sebapak dengan si mayet, atau saudara perempuan yang sebapak dengan si mayet, oleh soe tukang peuusbah? Oleh akhun, oleh saudara laki-laki, sawa, yang sama, yang sejajar, lahu, baginya tiap-tiap daripada bintun dan bintul ibni dan ukhtul abawaini atau ukhtul li'ab, pat sawa, pat santeut, pat sama, fir rutbati, pada derajat, wal idla'i, dan pada pertalian dengan si mayet. Derajat ureuëng ka lheueh tapeugah. Derajat ada kala ubuwah atau bunuwah atau ukhuwah. Ya, idla' li ab, li abawain, li ab atau li um. Nampak? Nyan ban. Ka. Bintun. Hana dicok 2/3 apabila bintun nyan na laki-laki nyang tukang peuusbah jih, yaitu ibnon. Kemudian bintul ibni hana dicok 2/3 apabila na laki-laki nyang tukang peuusbah jih, yaitu ibnul ibni. Dan ukhtul abawaini hana dicok 2/3 apabila ada laki-laki nyang sederajat ngon jih, yaitu akhun li abawaini. Meunan cit, ukhtul li'ab hana dicok 2/3 apabila na laki-laki nyang tukang peuusbah jih, yaitu akhun li'ab. Nyan nyang beusama derajat dan beusama pada hubungan dengan si seumén. Adakala hubungan ubuwah, apa namanya, abawen, atau hubungan liab, atau hubungan lium. Nyan ban. Ka. Meunyoe tabaca dalam putra geutuléh, "I'lam annal asabata salasatun." Ka nguluk. Satu. Ketahui olehmu, sesungguhnya asabah itu ada tiga. Jadi asabah na bagi lhèe, lhèe boh bagian. Yang pertama asabatun bin nafsi. Asabah bin nafsi geuboh nan. Wahum, dan bermula asabah bin nafsi itu allazina sayazkuruhum al-muallifu biqaulihi wa hiya ibnun wa ibnuhu ilaf. Toh asabah bin nafsi, ureuëng-ureuëng, mereka-mereka yang selagi akan geusebut akan mereka itu oleh pengarang, biqaulihi, dengan katanya pengarang eunteuk ukeue, toh, wa hiya ibnun dan ibnuhu, abun, jaddun, dan seterusnya eunteuk ukeue. Peue teuma makna asabah bin nafsi? Makna asabah bin nafsi, wa ma'na dzalika anna man infarada minhum ya'khudhu jami'al mali wa yasqutu idza staghraqat ashabul furudit tirkata. Peue makna asabah bin nafsi? Makna asabah bin nafsi adalah sesungguhnya si man yang infirad ia daripada mereka itu ya'khudhu jami'al mal. Teukeudi sidroe ureuëng meuninggai, hana ahli waréh nyang laén meusidroe pih, nyang na tok ureuëng-ureuëng nyang akan geuseubah, nyang akan geupeugah bak asabah bin nafsi eunteuk. Nyan kiban ya'khudhu jami'al mal. Mereka mengambil seluruh harta. Jadi meuboh ju keu gobnyan ju. Nyan ban. Ka. Wa yasqutu, dan gugur ia, idza staghraqat, apabila menghabis oleh ashabil furud akan tirkah. Resiko, ban buka teman. Itu nyang meunoe bèk watèe mangat. Seungab, watèe lagèe-lagèe nyoe, ka dawa. Pokok jih, asabah bin nafsi meunyoe hana ashabil furud, nyan jami'al mal keu gobnyan. Tapi teukeudi na ashabil furud dan tirkah abéh buet ashabil furud, nyan ka geutireukueng. Hana meurumpok. Hana meurumpok. Nan tok asabah. Hidayah tuléh asabah. Ha, bahagian kosong. Nyan ban. Illa, nyan masalah sosial nyan. Illa fi mas'alatil musyarakati. Nyoe bèk salah lôn, lam kitab Fiqhul Islam Adilatuh geutuléh, nyan masalah khilafiyah cit. Ya, bah. Namun jumhur ashab, ashab nyan kata ashab Syafi'i. Jumhur ashab Nabi, jumhur sahabat Nabi mendukung keputusan daripada Sayyidina Umar radhiyallahu anhu, termasuk Zaid bin Sabit dan Sayyidina Ali. Yang na mukhalafah dengan ureuëng nyan termasuk Sayyidina Abbas. Ibnu Abbas, bukan Sayyidina Abbas, Ibnu Abbas. Jadi, meunyoe Ibnu Abbas, pada masalah musyarakah, nyan peulaku lagèe na aju. Kiban lagèe na. Lagèe nyang meutuléh lam Al-Quran, bak surah ayat "Lizzakari mislu hadzil unsayyin." Fali abawai, ka tuwoe lôn ayat nyan. Pokok jih, Ibnu Abbas geuberpedoman lagèe lahé ayat. Nyan ban. Jadi lé ureuëng nyoe, lé para ashab nyang laén, ashab nyang laén geuijtihad. Man meunyoe lam kitab Wahabah le geurat. Hana teuingat lé lôn meunyoe na watèe jeuneulok keudroe. Nyan le geurat. Le geurat pegangan ashab nyang zahir. Karena Ibnu Abbas berpegang dengan zahir ayat dan dengan zahir hadis. Dengan zahir hadis. Nyan ban. Jadi meunyoe hana meurumpok, ka keuh hana, kiban sosial. Nyan ban. Lé ureuëng nyoe geusosial, sehingga ijtihad jih laén. Dan Imam Syafi'i juga sama lagèe ijtihad Sayyidina Umar. Jadi nyoe masalah mukhtalaf cit nyoe. Masalah khilaf pendapat. Dari ashab kan khilaf nyoe. Kon pada zaman mazhab khilaf, ashab kan khilaf nyoe. Nya, enteuk dah tuléh enteuk. Ya. Karena cukôp rayeuk, cukôp rayeuk reuloh abawain han meurumpok, Teungku. Ab meurumpok. Abawain han meurumpok masalah nyoe. Masalah musyarakah. Meunyoe neulop lam kitab, na geutuléh musyarakah. Na geutuléh mustarakah. Jadi nyan bèk neutamah ata tu. Ata keunan di kitab geutuléh udra musyarakah. Oh, nyoe sangka musyarakah, lam kitab laén na geutuléh mustarakah kon. Na dua boh nan, na dua boh ibarat di. Saboh kitab na geutuléh mustarakah, na saboh kitab geutuléh musyarakah. Nyoe lam kitab I'anah geutuléh musyarakah. Nyoe talop kitab laén na nyang geutuléh mustarakah. Sama cit, Teungku, nan. Ka lheueh lôn peusapat kaméng dan ka meusapat. Jama'tul kambing, wajtama'a dzalikal kambing, ka sama cit. Nyoe musyarakah, nyoe musyarakah kan, peue nan ni? Mutaaddi. Dari syaraka yusyariku. Geupeurôh, takheun musyarakah. Abawain han rôh, Teungku, nyang meurumpok li'ab meurumpok. Abawain han meurumpok, karena asabah abawain. Teuma karena nan tok asabah tapi han meurumpok, oleh ulama geupeurôh. Teuma geukheun putra musyarakah. Teuma watèe ka geupeurôh, ka rôh geukheun mustarakah. Ai sama cit nyan, bèk tapeudawa. Jadi, na geukheun musyarakah karena ka geupeurôh, na geukheun mustarakah watèe ka geupeurôh, ka rôh. Tapeusapat kaméng, tapeusapat, ka meusapat. Jadi, jama'tul ibila fajtama'a dzalikal ibilu. Jadi, meunyoe musyarakah dari syaraka, meunyoe mustarakah dari istaraka, mutawaah. Jadi, padum droe nyang, padum droe, ya? Zaujun. Lam kitab Abiya na bak. Nyoe, akhô lé abawain ni asabah nyoe. Nan asabah nyoe. Tapi hana meurumpok sapeue nyoe. Nyoe ubé buet hana meurumpok nyoe. Nyan ban. Meusti taneuk bagi kan? Tabagi bubek meurumpok, dasar kaedah droe tabagi. Zaujun nyoe seuperdua. Kemudian ummon seupernam. Waladal ummi seuperpadum? Dua, dua. Seupeurlhèe. Meunyoe sidroe nyang seupernam, waladal ummi, seupeurlhèe. Kiban? Akhwah lil um. Sama cit. Sama. Boh jeuet tatuléh bèk jih. Karena sama cit. Walada. Meunyoe lam kitab Abiya walada tuléh. Sama cit. Jadi, nyoe dua ngon nam, dua ngon nam tadakhul. Ya kan? Nyoe lulang sabe untuk meurumpok idéh bak babu usul masalah, kamoe keurôi, dua ngon nam, tadakhul. Sama dengan, miseu tadakhul, nam ka sama salah, nam. Nam ngon lhèe. Sama dengan tadakhul cit. Tadakhul sama dengan nam. Sama salah? Nam. Sabab kosong kabeh teungku. Hana lé. Jadi, zaujun lhèe, meurumpok. Ummun sa. Wadal ummi dua, mat lhèe, sa peuet, dua, nam, kabeh. Asai masalah nam pong. Kabeh. Nyan ban. Mai kheun, ikheun jih. Ira ku meuhubungan ngon manyét. Abawaini, ijih lil um. Jadi, dua, awak nyoe dua, awak nyoe dua. Ada kesamaan. Ada kesamaan. Saboh mak, ya? Saboh mak. Nyan ban. Teuma, na hubungan dua rot saboh mak. Nyan ban. Tapi nyang leubeh tong ngon si manyét, akhul abawaini. Kaji hana meurumpok. Nyan ban. Nyoe meunyoe roh meusti tabagi lagèe nyoe lam masyarakat nyoe, parang theun. Ya, hai nyang saboh mak meurumpok, nyang saboh yah ngon saboh mak hana meurumpok. Ha, jadi terjadi meunyoe surah Walid jameun kesenjangan sosial. Nyan ban. Nyoe dua nyoe peucah, Teungku. Nyoe ka lheueh surah bunoe nyoe. Nyoe ka surah sosial di mana nyoe? Surah sosial. Meunyoe surah bunoe na sosial, han meurumpok lé asabah nyoe. Keunan? Asabah akhul abawaini han meurumpok. Nyoe tapeulaku surah sosial, lagèe ijtihad Saidina Umar. Jadi, dua nyoe, nyoe geukheun geupeumusyarekat antara walal ummi ngon akhul abawaini. Nyang kheun musytarakah. Nyang seubeutôi akhul abawaini han meurumpok, geupeumeurumpok, geupeurôh, geupeumusyarikat bak waladal ummi. Jadi, sama dengan waladal ummi sepertiga kon keudroe tok rôh akhul abawaini. Jadi, sepertiga nyan musyarikat antara waladal ummi dengan akhul abawaini. Nyang kheun musytarakah atau musyarakah. Geupeurôh akhul abawaini lam sepertiga ata waladal ummi. Nyang hak droe hana keunong. Han meurumpok. Ya, watèe ka tapeurôh, ata bunoe kon dua, bunoe keu sepertiga ata, sepertiga dari enam kon dua. Dua nyoe tabagi lhèe, peucah. Nyan ban, maka geupeurayeuk masalah lom. Geupeurayeuk lom deungon peurayeuk masalah ngon peunyambot, Teungku. Ngon peunyambot waladal ummi lhèe. Nyan ban. Nam kali? Nam kali lhèe. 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 Lhèe kali lhèe? Kureueng. Satu kali tiga? Tiga. Tiga kali dua? Enam. Nyan ban. Ka? Nam nyoe, nam nyoe. Nyan. Jih dua, peuet. Nyoe sidroe. Dua. Nam oh. Ata keu nam, sepertiga nyoe keu nam. Nam kah? Keu nam. Cuman karena bunoe geupeurôh akhul abawaini lam sepertiga waladal ummi, ha, awak nyoe dua, dua peuet. Nyoe sidroe, dua. Ka muphom? Nyang mana dasar pembunuhan han meurumpok, hana sama sekali. Nyan ban. Nyan geukheun masalah musytarakah atau musyarakah. Nyan beuteuingat teupeugöt, bèk rôh memang eunteuk paih ndak, paih rôh, tabagi peurae, paih rôh kasus nyan. Ka tuwoe di surah kon ka keuh péng-péng ka lheueh tajok. talakée pulang péng, hana pat lakée pulang lé nyan. Padahai ka salah surah. Ya, bah. Memang meunyoe ngon kaedah droe beutôi, meunyoe sudah pelaku ngon kaedah droe, ka beutôi. Padahai nyan surah Mustasnayat. Sehingga geutuléh lam I'anatut Talibin, illa, memang surah Mustasnayat na. Illa fil mas'alatil musyarrakati. Kalau tatuléh empat, wa hiya zaujun wa ummun wa ikhwatun li um wa akhun syaqiqun. Faliz zauji an-nisfu walil ummi as-sudusu walil ikhwati lil um as-sulusu wa yusyarikuhum al-akhus syaqiq, al-akhus syaqiqu. Ka. Wa asabatun bil ghairi kal banati. Meusapat ngon soe? Bil banin. Wal akhawati. Ngon soe meusapat? Bil ikhwati. Wa hum allazina dzakarahum biqaulihi huna. Wa asaba kullan. Atai luwa sanyoe. Hingga akhirnya. Wa makna dzalika, dan bermula makna demikian asabah bil ghairi, itu sesungguhnya dan syan, ada bagi laki-laki itu misil bahagian dua orang perempuan. Ijma'an, ijma' ulama. Karena kheun Allah Ta'ala, "Yusikumullahu fi auladikum lizzakari mislu hadzil unsayain." Ya, nyan pakon leubeh bèk nyang lé nyan. Hai tapeugah lé sabe-sabe. Ya, pakon leubeh ureueng agam lheueh tanggong nafakah droe, tanggong nafakah gob lom. Ureueng inong nyan ban. Bloe beudak mantong, mampu le that teuma. Ya, untuk nafakah droe tok. Bahkan kadang-kadang ureueng inong nafakah droe tan payah bak droe, bak gob mandum. Mutlak bak gob mandum. Paih that ma ureueng inong. Nyan ban. Ya, oke. Ya. Hai, itanggong nafakah lé gob, bah. Ya. Karena ureueng inong ureueng leumoh. Ya. Kalaupun jinoe na nyang EU. EU, apa ni. Ya. Ka. Nyan teuk ukeue na teuk. Ukeue that teuk. Inan akan geupeugah cit alasan-alasan jih teuk ukeue teuk. Ya. Nyoe tabaca lam I'anah empat nyoe singkat. Wa asabatun ma'al ghairi, dan asabah ma'al ghair. Ta asabah ma'al ghair, iho blah deh enteuk ipai. Wa asabal akhiriyaini ipai. Ya, nyan asabah ma'al ghair. Seperti akhawat meusapat dengan banat atau banatil ibni, meusapat akhawat dengan banat atau banatil ibni. Nyan geukheun asabah ma'al ghairi. Wa hum, dan bermula mereka itu asabah ma'al ghair itu alladzina, itu ureueng-ureueng nyang geuseubut nyang musannif akan mereka itu dengan kheunnya wa asabal akhiriyaini awwaliyani. Wa makna dzalika, dan bermula makna demikian asabah ma'al ghairi putra, anna lil binti, sesungguhnya bagi aneuk inong atau tucoe inong bak aneuk agam itu nisfu fardan. Jadi aneuk inong akhawat ma'al banat nyan meusapat ma'al banat atau banatil ibni nyan asabah ma'al ghairi. Kiban makna jih? Meuseu bintun atau bintul ibni, fardul muqaddarah cok jih seuperdua awaknyan. Walil banat atau walil banatil ibni cok 2/3. Wa ma fadula atau nyang leubeh mandum lil ukhti atau lil akhawati al mutasawiyati bil asabah. Nyan ban. Jadi na pembahasan droe untuk iluwa enteuk. Ya, apa? Tepat ni. Nyan Keu tafriq tabaca malam singoh, tatafriq. Fala yu'assibu ibnul ibni al binta. Ya, bah. Nyan malam singoh tabaca. Wallahu a'lam bishawab, wal marji' wal ma'ab. Jadi, sira neuduek-duek bilék kan, nyan masalah nyan neucamci keudroe-keudroe neu. Ha, nan toh. Karena ata faraid nyoe jih meunyoe hana sering taulang-ulang, tuwoe karena ta jareueng ta jih kan. Jareueng tarumpok, tuwoe teuh. Wallahu a'lam bishawab.